Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayu bagia pisan titiang I Nyoman Dwi Priawan prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahinane mangkin Sukra Wage wuku Wariga tanggal 22 Mei warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Pura Natar Cemeng pinaka silih tunggil pura kuno sane madue kapuruan tur benda arkeologi ring Bali. Pura inucap magenah ring Desa Adat Pinge, Desa Baru, Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan. Praktisi hukum ADV I Wayan Sumardika nureksain pengesahan RUU Masyarakat Hukum Adat kabuatang ring Bali. Manut dane, desa adat ring Bali salami puniki madue dasar hukum sane kukuh nglintangin hukum adat saha peraturan daerah sane durung masaihang sareng undang-undang. Dane nureksain, kahanan inucap ngawinang desa adat ketahnyane nenten kukuh antuk nampenin investasi utawi kebijakan pembangunan. Sane ngawinang desa adat wantah dados objek sane anutin putusan saking pemerintah utawi investor, tur nenten madue kewenangan konstitusional sane tinas antuk mutusang arah pembangunan wilayahnyane. Manut Sumardika, silih tunggil sane munggah ring RUU inucap nedunang langsung masyarakat adat antuk mastikayang arah pembangunan desa adat. Indike inucap katureksain mabuat pisan, santukan akehnyane investasi sane katureksain mamargi kantos ngeni wewidangan alas miwah mangrove ring Bali. Kalau selama ini kita hanya sebagai penonton, ya, sebagai objek gitu. Apa mau-maunya di atas lah gitu. Yang kemudian yang sedang bergandengan dengan investor kan gitu ya. Kita hanya bisa nurut aja karena kita tidak memiliki kewenangan atau hak yang tegas diatur secara konstitusional gitu ya. Jadi kita sebagai objek, kalau kemudian dengan adanya Undang-Undang Masyarakat Hukum Adat, kita sekaligus sebagai subjek hukum ya. Jadi artinya begini, selama ini memang rancangan Undang-Undang Masyarakat Hukum Adat kita ini selalu ditunda-tunda. Ini kita pikir terlalu banyak intervensi, kepentingan-kepentingan para investor yang kira-kira kalau desa adat diberikan kewenangan setingkat undang-undang, nanti sulit dia berinvestasi, ya, karena dengan dilindungi oleh undang-undang desa adat kita itu kan kita yang menentukan gitu ya. Kan tidak semua tempat bisa dibangun apa gitu. Orang berinvestasi kan begitu. Jadi kan ada batasan-batasan. Itu misalnya ada pura, di satu sisi investor mau membangun hotel, orang kita yang ngatur secara hukum adat tentang radius, tetapi kalau secara hukum positif itu dibolehkan, ya kita kan bentrok jadinya. Nah, dengan adanya rancangan undang-undang yang memang sangat urgent untuk segera disahkan, nah, sehingga kita punya posisi tawar, dan sebenarnya itu tidak merugikan ini, tidak merugikan investor. Sumardika nugesang, pengesahan RUU Masyarakat Hukum Adat nenten antuk ngandegang investasi, sakewanten ngwentenin kahanan imbang pantaraning pembangunan ekonomi miwah perlindungan adat, budaya, tur lingkungan hidup ring Bali. Dane nureksain hukum sane pastika majeng desa adat dados pamargi utama antuk ngemit budaya Bali ring tengahing panglimbak investasi saha pawangunan. Yana, Bali TV. Pamiarsa, upacara mendak panyejek pancalingga miwah pedagingan nepet ring rahina Sukra Wage Wariga kamargiang olih krama Banjar Adat Samuan Kawan, Desa Adat Samuan, Badung. Adan upacara inucap sajeroning nyanggra karya ngeteg linggih ring Pura Prajapati. Rahayu, rahayu. Ngawit galah semeng, krama pangarep lanang miwah istri Banjar Adat Samuan Kawan, Desa Adat Samuan, Badung sampun tedun antuk ngaturang ngayah, mendak panyejek pancalingga miwah pedagingan ring Griya Gede Babakan, pamargi inucap pinaka edan sajeroning nyanggra karya ngenteg linggih, mamungkah, mapadudusan, madasar tawur manca kelut, miwah resigana ring Pura Prajapati, Banjar Adat Samuan Kawan, Desa Adat Samuan, Desa Carangsari. Krama antuk sagilik saguluk miwah gegiras ageng munut pancalingga saking tanggun desa mamargi nuju Pura Prajapati, upacara inucap kapuput olih pamangku. Ring pamargin mendak panyejek pancalingga miwah pedagingan inucap, kairing antuk suaran kidung, gamelan tegak, miwah baleganjur. Sajeroning mastikayang antarnyaning pamargin edan inucap, tios nedunang krama pangarep lanang istri, para pecalang, taler rauh, antuk mastikayang katreptian tur antarnyane upacara ring margine. Asapunika taler, panyarengan miwah aturan ayah taler rauh saking muda-mudi Banjar Adat Samuan Kawan, ST Wiratnyana Pokja 2, pinaka cihna kasumakenan ngemit pamargin upacara. Puncak upacara ngenteg linggih ring Pura Prajapati Banjar Adat Samuan Kawan, pacang mamargi nepet ring rahina Buda Wage wuku Warigadian, tanggal 27 Mei, sane kapuput antuk kali diri sulinggih. Juliana, Bali TV. Indik nglestariang taksu Pura Griya Taman Asih, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamiarsa, pamangku Pura Griya Taman Asih I Wayan Sumarma maosang dane sareng 11 pangempon keluarga kantos mangkin setata ngaturang ayah miwah ngemit kasucian pura sane kapracaya madue kapurwan majeng krama Desa Adat Padang Sambian. Dane pinaka generasi ketiga sane ngayah ring pura inucap. Manut Jero Mangku Wayan Sumarma, katarkayang dadongipun sampun ngawit ngaturang ngayah ring pura, duk warsa 1960-an, pamargi sane katami duke nguni inucap kabuatang, sajeroning ngemit tetamian spiritual miwah budaya ring wewidangan Padang Sambian. Dane maosang, anutin kapurwannyane, Pura Griya Taman Asih pinaka wates palinggih Desa Adat Padang Sambian, duke nguni, wewidangan Desa Adat Padang Sambian, jimbarnyane kantos sisi kangin, sane rauh mangkin ring SMPN 2 Denpasar, wates inucap duke riin pinaka Tukadmati. Pusat sentral Tukadmati kapracaya magenah ring Pura Griya Taman Asih. Anutin baos panglingsir ring nguni, wewidangan pura inucap kapracaya dados genah pamargin adat miwah upacara krama Padang Sambian, ngawit saking upacara ngangkit, ngutang, tigang bulanan, melukat, nebusin, kantos edan pitra yadnya, miwah ngaben sane kapusatan ring genah inucap. Antuk punika, raris kawangun palinggih Padma Capah Sang Hyang Durga Manik, pinaka ameng-ameng desa sapisanan prabawa Ratu Nyoman Sakti Pangadangan. Lianan punika, pujawali utawi patirtan Ida Betara Griya Taman Asih, kamargiang nyabran Anggara Kasih Kliwon Julungwangi, 15 rahina sadurung Galungan. Salami dados pangayah ring pura punika, Jero Mangku Wayan Sumarma maosang, macekang pura sampun kamargiang ping kalih. Sane kapertama ring warsa 2017, raris kalanturang ring warsa 2027, sane taler polih wantuan saking pemerintah. Yang pertama di sini adanya linggih Ratu Niang Lingsir, ya, hiasan pengaruman beliau. Pengaruman beliau di sini juga diiring oleh Ida Ratu Bagus, ya, Ida Ratu Mas Manik Mengketel, Ida Ratu Mas Melanting yang melinggih di balai pelik pengaruman. Lalu ada linggih Ardo Nareswari, ya, Ardo Nareswari, simpang Ida Betara Lingga Yoni, nggih, yang berupa padma, nggih, yang berupa padma. Lalu di belakang saya niki ada Gedong Siwa Jihna, bahwa gedong ini adanya juga penunggalan dari dulu, ada Betara Buddha, ya, Betara Buddha, Betara Buddha yang ikut juga sebagai saksi setiap saat di sini. Jadi gedong ini pun bernama Gedong Jiwa Jino, artinya Siwa kelawan Buddha nunggal, itu sepertinya. Makanya kami juga memberikan pengadegan Betara Buddha yang sudah ada dari dulu, ya, yang sudah ada dari dulu di sini sebagai gedong tunggal Ida Ratu Lingsir di sini. Beliau perbawan Ida Ratu Lingsir Pengajar Jagat, yang istri Nini Bagawati, ya, marga Yang Panca Durga, Ida Ratu Gede Lingsir, Ratu Gede Sakti, Ida Ratu Yayu Mas Sapuh Jagat, dan juga perbawan Ida Betara sareng sami sane parum ring gedong belakang, ya. Di depan juga ada sejarah Ida Ratu Kakiang Dukuh Watu Lunggang, Watu Lumbang, ya. Atau juga beliau bergelar di sini sesuai titah beliau niki, ya. Beliau juga bergelar Yang Siwa Rare Angon, ya, menurut versi dari beliau secara niskala tiang bilang dumun nggih. Artinya di sana tertulis Ida Ratu Kakiang Sakti Dukuh Watu Lumbang. Jero Mangku ngawewehin, kaunikan Pura Griya Taman Asih antuk akehnyane krama sane rauh ngamargiang upacara nebusin, anutin crita panglingsir ring nguni, duke riin akeh pamargi sane manggih kramane seda nenten patut ring Tukadmati, rumasuk ritatkala pikobet PKI sane kabaosang wenten layon sane kaanyudang ring tukad punika. Antuk punika, akeh kramane sane rauh antuk ngamargiang upacara nebusin, sane unik tiosan, krama sane kantun cuntaka durung ngamargiang upacara makalan-kalan, nenten kadadosang nglintang ring Tukadmati. Yening mamuruk, ketahnyane ipun pacang rauh antuk ngaturang maguru piduka. Tios punika, wenten taler krama saking dura Denpasar, sane rauh antuk ngamargiang upacara nebusin majeng leluhuripun sane durung karastitinin daweg masan perang duke nguni. Asapunika taler, akeh umat tangkil antuk nunas taksu dagang, taksu baos, taksu matambanan. Jero Mangku Wayan Sumarma ngaptiang, kawentenan Pura Griya Taman Asih sida lestari, pinaka tetamian budaya miwah spiritual krama Bali. Tradisi budaya puniki kantun lestari, pinaka damu Ida Betara sane ngadegang taksu tetamian leluhur. Hendra miwah Dek Putra, Bali TV. Indik RUU Masyarakat Adat, pamiarsa, orti punika jagi katur malih. Ajebos. Angkutan Darat telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku angga pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Badan Legislasi DPR RI rajeg mecikang Rancangan Undang-Undang RUU indik Masyarakat Hukum Adat sajeroning ngicénin pangakuan panyayuban miwah hukum sané pastika indik hak-hak komunal miwah tanah ulayat masyarakat adat ring Indonesia. Praktisi hukum ADV I Wayan Sumardika nureksain pangesahan RUU Masyarakat Hukum Adat kabuatang ring Bali, manut dané, désa adat ring Bali salami puniki madué dasar hukum sané kukuh nglintangin hukum adat saha peraturan daerah sané durung masaihang sareng undang-undang. Dané nureksain, kahanan inucap ngawinang désa adat ketahnyané nénten kukuh antuk nampénin investasi utawi kebijakan pembangunan. Sané ngawinang désa adat wantah dados objek sané anutin putusan saking pemerintah utawi investor, tur nénten madué kewenangan konstitusional sané tinas antuk mutusang arah pembangunan wilayahnyané. Manut Sumardika, silih tunggil sané munggah ring RUU inucap nedunang langsung masyarakat adat antuk mastikayang arah pembangunan désa adat. Indiké inucap katureksain mabuat pisan, santukan akéhnyané investasi sané katureksain mamargi kantos ngeni wewidangan alas miwah mangrove ring Bali. Kalau selama ini kita hanya sebagai penonton, ya, sebagai objek gitu. Apa mau-maunya di atas lah gitu. Yang kemudian yang sedang bergandengan dengan investor kan gitu ya. Kita hanya bisa nurut aja karena kita tidak memiliki kewenangan atau hak yang tegas diatur secara konstitusional gitu ya. Jadi kita sebagai objek, kalau kemudian dengan adanya Undang-Undang Masyarakat Hukum Adat, kita sekaligus sebagai subjek hukum ya. Jadi artinya begini, selama ini memang rancangan Undang-Undang Masyarakat Hukum Adat kita ini selalu ditunda-tunda. Ini kita pikir terlalu banyak intervensi, kepentingan-kepentingan para investor yang kira-kira kalau désa adat diberikan kewenangan setingkat undang-undang, nanti sulit dia berinvestasi, ya, karena dengan dilindungi oleh undang-undang, désa adat kita itu kan kita yang menentukan gitu ya. Kan tidak semua tempat bisa dibangun apa gitu. Orang berinvestasi kan begitu. Jadi kan ada batasan-batasan. Itu misalnya ada pura, di satu sisi investor mau membangun hotel, orang kita yang ngatur secara hukum adat tentang radius, tetapi kalau secara hukum positif itu dibolehkan, ya kita kan bentrok jadinya. Nah, dengan adanya rancangan undang-undang yang memang sangat urgent untuk segera disahkan. Nah, sehingga kita punya posisi tawar dan sebenarnya itu tidak merugikan ini, tidak merugikan investor. Sumardika nugesang, pengesahan RUU Masyarakat Hukum Adat nenten antuk ngandegang investasi, sakewanten ngwentenin kahanan imbang pantaraning pembangunan ekonomi miwah perlindungan adat, budaya, tur lingkungan hidup ring Bali, dane nureksain hukum sane pastika majeng desa adat dados pamargi utama antuk ngemit budaya Bali ring tengahing panglimbak investasi saha pawangunan. Yana, Bali TV. Indik dasan TPS 3R ring Buleleng, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, pengelolaan sampah berbasis TPS 3R ring Kabupaten Buleleng kantun ngarepin makudang-kudang pikobet. Saking 58 TPS 3R sane wedar ring desa-desa, wenten 19 unit durung mamargi becik. Pemerintah rauh mangkin sayan nincapang sistem pemilahan luu saking sumber rumah tangga antuk nees luu nuju TPA. Pengelolaan sampah berbasis tempat pengolahan sampah reduce, reuse, recycle utawi TPS 3R ring Kabupaten Buleleng durung mamargi becik. Pikobet indik lahan miwah kidiknyane fasilitas pendukung ngawinang 19 TPS 3R durung sida mamargi becik. Ring tengahing pikobet inucap, pemerintah Kabupaten Buleleng sampun ngawit mapidabdab nglintangin pawangunan tempat pengolahan sampah terpadu TPST ring tetiga wewidangan. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng, Gede Putra Aryana maosang, antaranyane pamargin sistem pengelolaan sampah dahat ngandelang parilaksana disiplin krama sajeroning milah luu saking rumah tangga. Pemkab Buleleng rauh mangkin nincapang program pemilahan sampah berbasis kalender ganjil genap. Luu organik kapupulang ring rahina ganjil, raris maolah dados kompos, raris luu non-organik kapupulang ring rahina genap antuk maproses ring TPST. Daweg tanggal 1 Mei, DLH Buleleng sampun ngawit nelebang kebijakan penolakan luu sane nenten mapilah masuk ke TPA Bengkala. Kebijakan inucap sampun nyinahang asilnyane, kawentenan luu sane masuk ring TPA Bengkala sampun tambis 100 meter kubik arahina. Manut Putra Aryana, nguah pola pengelolaan luu inucap dados pahan pangupaya saking Buleleng nguah sistem open dumping nuju kontrol landfill wusan polih sanksi administrasi saking Kementerian Lingkungan Hidup. Dikenakan. sanksi administrasi oleh Deputi Hukum Kementerian Lingkungan Hidup, kami juga diamanahkan untuk mengelola TPA itu menjadi TPA yang minimal kontrol landfill. Bukan seperti sekarang masih open dumping. Nah, sekarang dipilah dulu. Makanya kami tempatkan relawan-relawan atau jajaran kami LH yang sudah dididik di Cooking Clinic bersama Deputi Hukum, dibantu juga oleh tim yustisi untuk mengedukasi masyarakat yang membuang sampah di depo-depo. Gede Putra Aryana maosang, DLH Buleleng taler tedun dados relawan miwah petugas edukasi ring depo-depo luu, sajeroning ngicénin sosialisasi majeng krama, rumasuk angga usaha hotel, restoran, kafe, kantos kelompok swadaya masyarakat. Indik pekeng mabuh saking TPA Bengkala sampun sayan karasayang krama kantos ring Kubutambahan Timur. DLH maosang, pikobet inucap mawinan akéhnyané luu sané macampur, makudang-kudang pangupaya sampun kamargiang, ngawit saking nyemprot ekoenzim kantos panyobiahang indik ngolah luu organik dados kompos. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.